Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Tē ʻūʻana noa atu ra te feiā e roʻohia nei i te maʻi grippe faito A, i au te pū o te ea, 35 taʻata tei roʻohia i teie maʻi, 13 tei tāpeʻa-roa-hia i te fare maʻi. Tere atoʻa tātou i Papara nō te faʻahiti mai i te ʻōroʻa ʻāvariraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Tiamoʻo, paturaʻa o tei tātaʻihia mai te ʻāvaʻe fepuare 2022, e 250 mirioni farāne te tāpura faufaʻa nō te mau paturaʻa. ʻĀpī tūʻaro atoʻa nā tātou nō teie pō, e tupu te pō ʻōpereraʻa nō te faʻanahoraʻa ʻaito tūʻaro i teie mahana maha, e haʻapuroro-tiʻa-hia atu teie faʻanahoraʻa i niʻa i tā tātou ʻāfata teata Tino TV, e nō te tuatāpapa i teie faʻanahoraʻa e fāriʻi mai tātou ia Timiona Arsène, mero nō te tōmite heiva tūʻaro nō Pōrīnetia. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa, tere roa tātou i ʻĀfaʻahiti nō te haʻafaufaʻa mai i te fare Vaiiti Lodge o tei faʻaʻohipa nei i te ito mahana, i te ito pape nō tāna mau piha hōtēra. Homa, nā te parau o te ea e ʻiriti i tā tātou veʻa i teie pō, ʻāreʻa i te maʻi grippe faito A, i au te faʻatereraʻa nō te ea, tae mai i teie mahana nei, tē parare noa atu ra teie maʻi i ō tātou nei, e ʻia taiʻohia i teie mahana, 35 taʻata tei roʻohia i teie maʻi, 13 rā o tei tāpeʻa-roa-hia i te fare maʻi nō Taʻaone. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa hau atu, Juliano Tautu. I te matahiti 2014 ra, 10 taʻata o tei faʻaruʻe mai i muri aʻe tō rātou roʻoraʻahia i te maʻi grippe. I teie matahiti, i au te mau nūmera a te faʻatereraʻa o te ea, 35 taʻata o tei roʻohia i teie maʻi, e nō teie taime, 13 taʻata o tei tāpeʻahia i te fare maʻi. E nō te pāruru ia ʻoutou, e mea tiʻa e haere pātia ia ʻoutou, e nehenehe tā ʻoutou haʻafātata atu i tō ʻoutou taote ʻore rā, ʻa tāpapa atu i te fare hoʻoraʻa rāʻau. ʻOia mau, e tauturu rahi terā, parau mau e pātia mātou i te mau taime atoʻa, terā rā, ʻa tō hepetoma i teie nei, tē maraʻa faʻahou ra teie maʻi i ō tātou nei. Nō reira, e rave ʻāpiti mātou i te tahi mau fare hoʻoraʻa rāʻau i te ʻohipa, nō te pātia i te taʻata. ʻA ara maitaʻi, e ʻere te mau fare hoʻoraʻa rāʻau atoʻa te pātia, e tei roto tātou i te tau nō teie maʻi. Rave rahi mau tāpaʻo i faʻaʻite mai e ʻua roʻohia ʻoutou i te maʻi grippe. Māui te upoʻo, haʻaparuparu te tino, hota e tē vai atu ra te auraʻa, ʻeiaha ia e faʻataere, tāpapa ʻoiʻoi atu i ō te taote. Tē pāpū, ʻua mātau te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira i te parau nō te pātia ārai, nō te pāruru i te maʻi grippe. Je pense que vis-à-vis du vaccin de la grippe qui est... Manaʻo vau nō te pātia grippe, e pātia tahito teie, ʻaita te taʻata e mehameha, e ʻere mai te pātia Covid. E haere hoʻi te taʻata e pātia ia rātou. Te mau taʻata maʻi maoro iho ā rā e tītauhia e pātia i te ʻāvaʻe ʻātopa e novema, ʻia tae anaʻe mai te pātia. Nō reira, tiʻaturi rahi tōʻu e haere iho ā te taʻata e pātia ia rātou. Les gens restent assez fidèles avec cette vaccination. Alors, aujourd'hui, effectivement, vu... ʻOia mau, i te mea hoʻi ē, e ʻere i te mea ʻaufau nō te feiā paʻari e te feiā pute ʻuteʻute, mea rahi rātou e haere mai e pātia. Terā rā, tē vai atoʻa ra te feiā ʻāpī, e te mau vahine hapū rātou atoʻa tē haere mai e pātia. Enceinte, hein, aussi, hein, c'est pris en charge pour les femmes enceintes qui viennent pour se faire vacciner. Nō reira, mai te peu e puta ʻuteʻute tā ʻoutou, ʻaore rā tei roto ʻoutou i te tau maoro nō te maʻi, e haʻapau ānei, maʻi māhaha, ʻa pāruru ia ʻoutou mā te tāpapa atu i ō te taote, nō te pātia ia ʻoutou inaha, tē parare faʻahou ra te maʻi grippe A i ō tātou nei. E i te pae o te ture, ʻua faʻautuʻa te tiripuna i te hōʻē taʻata nō te fenua Colombie e 4 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa, te tumu i te 10 nō mē nō teie matahiti, ʻua tāpeʻahia ʻōna i te taime faʻarevaraʻa i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, e ʻua ʻitehia mai 8 mirioni e 600 tauatini moni farāne pātitifa tāhunahia i roto i te tahi mau puta faʻatī aniani, tē tohuhia ra te tahi atu ā mau rātere nō te fenua Colombie tei pārahi atoʻa nei, tei pārahi mai i te fenua nei i taua mau ārea ra, i au te mau tītorotororaʻa ʻua tere mai teie taʻata nā niʻa i te iʻoa o te tahi mau ʻona tāpihoʻo i te puehu cocaïne nō te fenua Colombie. Mai te tiripuna, heʻe mai tātou i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te piti o te mahana rururaʻa, tē tāmau noa ra te mau mero nō Tarahaʻi i te tuatāpapa i te tāpura faufaʻa Pōrīnetia nō te matahiti 2026, tāpura faufaʻa o tei riro i te haʻamanahia i teie pō, mai tā Tauhiti Tauniua Musane e ʻo Sam Teinaore e haʻapāpū mai ia tātou, ʻa hiʻo mai. Nous ne déposerons pas d'amendement cette année. ʻAita e haʻamaitaʻiraʻa, e ʻua haʻapae te pae pātoʻi iāna nō te māʻiti i te mau ʻīrava ture i papa te tāpura faufaʻa 2026 a Pōrīnetia. Vitiviti atoʻa ia te mātuturaʻa i teie poʻipoʻi nei. E noa atu e ʻua pāpū i te tāpura huiraʻatira te hiaʻai o te pae rahi, ʻia vai tanotano noa te mau haʻamāuʻaraʻa o tāna mau ʻōpuaraʻa, tē faʻahapa nei ʻoia te paruparu o te faʻatereraʻa fenua, ʻia haʻamaitaʻi atu ā te oraraʻa o te nūnaʻa. ʻUa hinaʻaro ā mātou i ʻite terā mau tauturu pāpū, nō te mea tē vai ra te moni i roto i te tāpura faufaʻa, e ʻāpiti, ʻua hinaʻaro atoʻa mātou e ʻite te tahi mau ʻōpuaraʻa rarahi. I roto i tāna ʻōreroraʻa, tūʻati atoʻa te manaʻo o te tiʻa nō te tāvini huiraʻatira Tematai Le Gayic, i niʻa i te reo o te pae pātoʻi, i tāna hiʻoraʻa noa atu tōna maitaʻi. ʻAita te tāpura faufaʻa e pāhono nei i te aniraʻa a te nūnaʻa tei māʻiti ia rātou i te matahiti 2023 ra, te tumu. Moni noa te feiā moni, veve noa te feiā veve. E, ʻia hiʻo anaʻe tātou i tā tātou tāpura faufaʻa, tē haere noa ra tātou i roto i terā faʻanahoraʻa. ʻAita hōʻē faʻanahoraʻa ʻimi i te rāveʻa nō te haʻafaito faʻahou tō tātou nei nūnaʻa. Mai te matahiti 2023, te toruraʻa teie o te tāpura faufaʻa a te pupu tāvini huiraʻatira i hiʻopoʻahia i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. E ʻaita tāna tiʻaraʻa mai taui, noa atu te oaoa o te pae pātoʻi. E ʻeiaha tātou e haʻamoemoeā te taʻata, te parau nō te tiʻamāraʻa, te parau nō te mereti, te mau māʻa tupu hoʻi ra, tītauhia e 1000 tiʻahapa kirometera tuea, ʻia tuʻuhia i roto i te rima o te feiā faʻaʻapu. Terā rā, ʻaita teie faito fenua e vai ra i ō tātou nei, ʻaita. Piti tumu parau rahi e toe ra i te mātutu hope roa i te ʻohipa tōtara hoʻi nō te matahiti. Te pātoʻiraʻa i te haʻamata faʻahouraʻa o te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, e te tiʻamāraʻa o Pōrīnetia i te faʻaʻohipa i tāna faufaʻa i raro i te moana. ʻĀreʻa rā i te tahi pae, ʻua pūhara mai te faʻaterehau Georges Chan i te pūʻohuraʻa o te fanoraʻa pahī mai Tahiti i roto i te mau motu, mai te matahiti 2023 ra, e ono pahī ʻāpī tei tae mai i ō tātou nei, e i roto i nā toru matahiti e haerehia atu nei tātou, e pae pahī ʻāpī tei riro i te fāriʻi faʻahouhia, ʻa tīaʻi noa atu ra tītauhia e tāmā, tātāʻi, ʻaore ia, faʻaʻore roa i te mau pahī tahito e tūtau nei te uāhu nō Motu Uta, ʻōpuaraʻa tauturuhia nei e te hau fenua, mai tā Māui Neiri nō te faʻatereraʻa hau o te utaraʻa i haʻapāpū ia Sam Teinaore. Mea rahi te mau tauturu tā te hau fenua e hōroʻa nei i te mau fatu pahī, e te mau taiete. E parau mau tē vai ra te faʻaʻoreraʻa tūtē e turu nei terā mau ʻohipa. E tā mātou i nā roto parau i terā mau fatu taiete, e nā rātou hoʻi e faʻaineine te parau nō te tāmāraʻa, te parau nō te tātāʻiraʻa terā mau ʻohipa. E tā tātou e nehenehe e vaiiho noa terā mau pahī e tahito e tomo roa atu i roto i te ava nō Papeʻete. E tano hoʻi nā rātou e faʻaineine i te reira. E tē vai ra te tahi mau tuatāpaparaʻa, te mau ʻāparauraʻa e tupu nei i roto pū, faʻatere hau haʻapaʻo nei te ʻaru Mareva, e terā mau fatu taiete nō te tātāʻi i te reira. Hōmā, vaiiho na tātou te parau nō te poritita, e heʻe roa tātou i Papara, ʻua tupu te ʻōroʻa ʻāvariraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Tiamoʻo, fare haʻapiʻiraʻa tātāʻihia mai te ʻāvaʻe fepuare 2022 ra, piri i te 250 mirioni farāne te tāpura faufaʻa faʻaʻohipahia nō te faʻaʻāpī i teie fare haʻapiʻiraʻa. ʻOaʻoaraʻa rahi teie nā te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi, te mau metua tamariʻi, e nā reira atoʻa te faʻatereraʻa haʻapiʻiraʻa. Mataʻi Horeʻei, Laure Philibert, te mau haʻapāpūraʻa. Nā te mave i fāriʻi i te hui mana o te ʻoire te fenua e tō te hau farāni. I roto pū ia rātou te faʻatere mātāmua o teie fare haʻapiʻiraʻa Alice Norman. Haʻamauhia i te matahiti 80, 9 matahiti tō te ʻoire faturaʻa i teie tahua, e 2 tā e te ʻāfa i te rahi. Nā hīmene ʻāiʻa, te ʻōrero, te paripari o Tiʻamaʻo, 166 rahiraʻa tamariʻi, 11 piha haʻapiʻiraʻa, hōʻē piha Ulysse, 12 ʻorometua tāpirihia mai te mau tauturu, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te faʻatere, Mara Snow. ʻOaʻoa rahi mātou nei, te mau ʻorometua haʻapiʻi, e te mau metua tamariʻi, te mau tamariʻi atoʻa, e rave rahi matahiti te tīaʻi noa ra, ʻia oti maitaʻi i te mau tāpura ʻohipa nō teie fare haʻapiʻiraʻa nei. e māuruuru maitaʻi. Nous sommes heureux de procéder à l'inauguration de l'école. Maha matahiti te maoro o te mau haʻamaitaʻiraʻa, i ʻāpeʻe ʻo ʻApatea, teie mau tamariʻi i te haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa. ʻIa rave poʻipoʻi nō terā tamariʻi, nō hōroʻa i faʻahou haʻapiʻiraʻa, terā noa, nō terā mea, nō terā taime rohirohi, nā rātou terā, nā hea parau, terā haʻapiʻiraʻa, e ʻua hoʻi mai pauroa. Faʻatiʻahia i te kilometera 3,400 i te pae mouʻa, 200 tamariʻi i te tuatahi, e 64 o rātou i te tamahau. ʻApi tūʻaro teie nei nā tātou nō teie pō, hou tātou fāriʻi mai ai tā tātou manihini, faʻahaʻamanaʻohia atu nei ʻoutou i teie pō, mahana maha e tupu te parau nō te haʻapurororaʻa i te faʻanahoraʻa ʻōpereraʻa rē nō te ʻaito tūʻaro, faʻanahoraʻa teie nō te haʻamāuruuru i te mau māʻona tei amo i te roʻo o tō tātou fenua i te roaraʻa o teie matahiti, te vāhi pāpū 19 tuhaʻa tei faʻataʻahia, e tītiʻaraʻa teie o tei tupu i raro aʻe i te mata hiʻopoʻa o nā hitu mero o te tōmite hiʻopoʻa peretitenihia nei e Yann Teagai, e tataʻuraʻa teie faʻanahohia i te tōmite heiva tūʻaro nō Pōrīnetia. Tā tātou e fāriʻi mai i roto maʻa taime iti, tā tātou ia manihini nō teie pō, ʻoia hoʻi ia Timiona Asen, e mero teie nō te tōmite heiva tūʻaro nō Pōrīnetia. ʻIa ora na, Timiona. ʻIa ora na, Vetiare, ʻia ora na atoʻa tō tāua nūnaʻa mātaʻitaʻi nei tāua teie taime. Teie faʻanahoraʻa ʻōpereraʻa rē e tupu i teie pō mahana maha, e aha mau nā te fā nō ʻoutou te tōmite heiva tūʻaro? E te hiʻoraʻa nō teie fā, nō te arataʻi atoʻa ra ia rātou, e nō te haʻamāuruuru atoʻa ra i tā rātou mau ʻōpuaraʻa nā roto i te tūʻaro, e nō te faʻaineine atoʻa ra nō teie tūʻaro 2027. Teie nei, mea nāfea te tītiʻaraʻahia nā ʻoutou teie faʻanahoraʻa? Roto i te tītiʻaraʻa, nā te mau tāʻatiraʻa hoʻi, ʻo Iani te COPF, e hōroʻa mai tā rātou mau māʻona, mea maitaʻi roa. Nā tāʻatiraʻa hōroʻa mai tā rātou mau māʻona. ʻUa rau te huru o te mau māʻona, tē vai ra tō te vaʻa, tō te tāʻiraʻa pōpō, pauroa, paʻiraʻa pōpō. Pauroa, pauroa, tāʻatiraʻa nō te faʻaineineraʻa o te tūʻaro 27. Teie nei nō teie pō mahana maha, mea nāfea te faʻanahoraʻa, hora aha ʻua haʻamata? E haʻamata atu i te hora 7, e haere ʻāfaro noa nā roto te télévision, te NTV, e oti na, e riro e mau jury, e faʻaoti e ʻoi mā te mau māʻona i matara mai, e nā rātou i hōroʻa i te ʻō, te reira pō. Teie tōmite hiʻopoʻa, mea nāfea atoʻa te raveraʻahia mai ʻoutou? Mea ʻua ravehia mai te mau tino, ʻo terā mau feiā i rauhia nei i roto i te mini-jeu, palau. ʻO rātou i tītāpeʻahia mai nō te tōmite hiʻopoʻa ra, nō te mea ʻua ʻite atoʻa rātou, ʻoi mā te mau māʻona maitaʻi roa. Timiona, mai te mea ra hoʻi tē tiʻa mai ra ʻoe i teie pō nā roto i tā tātou tōmite heiva tūʻaro, te tuatāpapa tāua te parau nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā, ʻo tei tupu i ō tātou nei i te matahiti 2027, e aha te mea e toe ra i teie mahana, e aha te nuʻuraʻa o teie faʻanahoraʻa? I roto i tā mātou hiʻoraʻa e tō mātou nei peretiteni, ʻua ruru aʻe nei mātou i teie nei hepetoma maʻiri aʻe nei, e ʻua hiʻo mātou i te mata o tō tātou peretiteni, e te mau faʻatere atoʻa i rave rau, e mata ataata, e pāturu hoʻi rātou teie tūʻaro nō teie 2027. Timiona, māuruuru maitaʻi te pāhonoraʻa mai teie mau uiraʻa, tiʻaturi tāua e manuia mai teie faʻanahoraʻa, e te taʻatoʻaraʻa hoʻi ia o tā ʻoutou mau tautoʻoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā, e pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa, i te mataʻeinaʻa tātou i teie pō i te ʻāivi mouʻa nō ʻĀfaʻahiti. Tē vai ra te tahi hōtēra ʻutuāfare, Vaiiti Lodge tōna iʻoa, vāhi haʻaviti roa i roto hoʻi ra i te ʻaru, te vāhi faʻahiahia i taua vāhi ra, nā te ito mahana e faʻatere nei te uira, e nā te pape ua e ravehia nei nō te mau fare hōtēra. E teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Davidson Bennett. Tei niʻa i teie ʻāivi mouʻa nō ʻĀfaʻahiti te haʻamouraʻahia i taua hōtēra ʻutuāfare ra. 5000 mētera tuea te rahi, tē vai ra te fare o te fatu hōtēra e tōna ʻutuāfare, e vetahi mau piha o tā rāua e hōroʻa tārahu nei. Nō te ātea hoʻi i te purōmu ʻāivi, ʻua faʻaoti ʻo Cédric i te haʻamau i tāna iho pū uira ito mahana, e tē faʻaʻī atoʻa nei i tāna mau tura i te pape ua. Comme on a eu l'expérience. ʻUa ora aʻena māua tāʻu vahine i teie huru oraraʻa i niʻa i te motu i Popora. Inaha nō reira mai ʻōna. I terā ra tau ʻua hoʻo na māua i te hōʻē rāveʻa tāuira, faʻaʻohipa nei i teie mahana, 30 kirowati te pūai, e mau putu uira tāpau nā mua aʻe nei, e tei niʻa i te faito 1 mirioni farāne nō te putu uira noa. Haʻamauraʻa mai māua i teie hōtēra ʻutuāfare, ʻua hoʻo ʻāpī māua i teie rāveʻa e faʻaʻohipa nei i te putu uira lithium. Mea maitaʻi aʻe e hōʻē ā faito pūai, e roaʻa i te tāuira tō mātou iho nohoraʻa, e nā pae fare tārahu tā mātou. Bungalow de la pension. E ʻere rā i te ʻohipa ʻōhie, feruri, māʻimi i te mau rāveʻa pāpū, ʻeiaha paʻi te uira ʻia mutu, ʻeiaha te pape ʻia pau. E tano atoʻa rā i te hoʻo mai i te mau tauihaʻa atoʻa, ʻeiaha ʻia ʻamu rahi i te uira. Mai te mātini puʻaraʻa ʻahu, te pāmu pape ānei, ʻaore rā, te ʻāfata teata e te faʻatoʻetoʻeraʻa. Quand on a une installation photovoltaïque, Faʻaʻohipa ana ʻoe i te hōʻē rāveʻa tāuira e teie mahana, tītauhia e faʻaʻohipa i te mau mōrī LED. Te mātini ʻamu rahi roa aʻe i te uira, ʻoia hoʻi te faʻatoʻetoʻeraʻa. ʻUa faʻaoti māua e hoʻo i te faʻatoʻetoʻeraʻa e ʻaita taua tuhaʻa faʻatoʻetoʻe haʻapaʻari roa i te māʻa ʻaore rā te pape. I te pae o te umu, e ʻere i te umu tāuira. E nō te pape toʻetoʻe, tītauhia e faʻaʻī i te mōhina, tuʻu atu ai i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa, ʻua oti atu ai. De l'eau fraîche tout le temps. E ʻia vai tāmau noa te ua e faʻaʻamahia ia i te mātini hāmani uira, ʻeiaha paʻi te uira ʻia mutu, ʻohipa feruri maitaʻihia, e ʻo tei rave pāpūhia, nō te maitaʻi o te mau manihini. Terā, e niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa i teie pō, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Sophie Gebel. Mai te peu te tāmāʻaraʻa o tō Hōma, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ʻia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.